Esa muy bueno. Bo sa ki bo tin ku puntra Jeon? Bo tin ku puntra Jeon ke pasa na Brasil. Ese, ese bo tin ku puntra Jeon. Ese, ese. Tu, tu, te kere, mi te kere full Aruba ke sa, ke pasa na Brasil? Ese mester ta. Ke pasa na Brasil? Eh, eh, eh. Ambiente. Ambiente no man. Jo, eh, eh, wauw, wauw, spiritu ki tin. Ja, palabra berdad. Tin un koi na, tin un kota, tin un kota stoba ei na, kita kiko Joshua. Kon spiritu ki tin. Bo dai si? Ke ta bai? Sa, dale koi paga no, si bo kier. Hey, Joshua, mi sa bo bisa mi ta bon ta bon ta kia mi puntra bo un par di ko, pero bo sa ki ta ko awor ma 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 wak entrevista tambe di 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 Claudius i wak ami ta bai djis set the record straight di biaha gewoon mane disclaimer di biaha mane ami no sa niun karaho di karnaval rumannan ami no sa nada di Mi mi no ta un karnavalista full puro manera di sanger di alma ke kone manera tin bo sa i I don't have anything against it either djis esei ta loke ta nos parti nos kultura nos hende no pero djis ami ta bisa I don't know pero manera por ehempel ora ta tin e e e e e diskushon ei di road march ke kone ami mes logicamente sin sa muchu djis mi sa un poko di e musika i e kultura e tradishon e historia pero den mi mes mi ta manera pero Eigenlijk isn't it dus ku e e soka ku abo traha ora ku e ta e ta asina bon tumá den pueblo no ta esei ta ta loke ta ta pone ku e ta bira oke e aña aki esaki ta bira nos road march pasobra e soka aki a right den nan el a bin of ta ami ta No. No? Tur kos a kuminsá en tempo di esklabo. Unda, unda ku e esklabonan tabata protestá. No, abo ke bai. Kontra nan. No, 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 pa esa historia. E ta bai, bai leu, bai No, mal. wara. No, Bai pa esa deep. historia. Esei tabata e e parti di historia ku nan tabata protestá kontra nashonnan dor di traha un kalipso. Anto di e kalipso ora e e road march a bini na momento ku e meun kalipso nan ta djis hisa e tempo nan ta bira un road march. Sei ta dje, sei ta te, pero ku tempu. Oh, dus nan a hisa e tempo. E e kalipso nan tabata hisa e tempo anto por a hasi un road march. Ok. Dus nan hasi un tiki mas. Un un tiki mas bailabel manera loke Claudius ta trahando. Right, P'e right. ultimonan ki ku loke Rocco a gana ku nel e aña pasá. Ya, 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 ya. Wow. Bo komprondé? Dus e ora ei e nan defunto Hildward Cruz A bin ki idea di kon no kambia konsepto ku tabata pa dekadasnan asina tempu di Isaac ku tabata Calypso Road March Contest e tempu ei nan a bin ku nele pa kambi'el pa Kaiso i Soca pasobra na Trinidad and Tobago e ta Kaiso i Soca na Sint Maarten tambe e ta Kaiso i Soca i si si komo isla bo kier lo kier bo artistanan destaká riba e plataformanan internashonal bo lo tin di adaptá na esei pa bo por logra yega afó. I ta tin un tempu ku entre otro si mi no ta hera Galowi su soka òf ta un di sokanan di Tsunami tempu ei a destaká i a sali riba e platformnan internashonal. Anto di nan e kos a sigui asina ku tur banda a kuminsá bini i ultimo Stichting Músika a bin kuné tambe pa dividí e parti soka pasobra tin e groove di soka ku loke Rocco a kanta. I bo tin e power soca ku ta hopi mas lie i ka i power soca pa hopi aña kaba prome ku Stichting Musica a bin ku nele. Uniko un di e uniko bandanan ku mi ta kòrda ku tabata toka e kantikanan ei den den parada di karnaval tabata NBO. Ha si, bèrdat, bèrdat. Sí, sí. Esei añanan 90 bin ariba. Sí, sí mi sa. NBO ora Nada pasa mas mi sa. Sí. NBO tabata toka e kantikanan mas lie mi. Semper tabata hende ta baila. Yeah, De parada yeah, ki koni, yeah, yeah, NBO yeah. tabata un di Mi banda semper a wonder di kon. Sí, sí, Bo tabata sí. toka e kantiganan hopi li e tempo ei i esei ta basically. Ok, pero di kon, wa, ah, e ta, e ta ami of e ta mané, e ta mané sketch ku nos a traha? Sin hodimentu no tin karnaval. Ha, E sí. ta tur aña ruman, tur aña mes tin un koi nanan ku ta pone hende rabia of ta pone hende diskutí riba algu. Like esei tambe ta parti di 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 e karnaval awor aki, si no tin. Pasobra awor ku aki mi ta ripará nan ta bisa un gran mayoria ta pro e kon aki, pero tin hendenan ku no, and where's the gap at? Ken ta esunnan ku ta new generation kontra old generation? So, señor e señora Edwina aki ya ku tur respet, hende grandi, ya atrobe ami no sa no, pero lo tin otro hendenan ku kisas mester ta tumando lugá e posishonnan di diferente organisashonnan tumando desishonnan awor aki of they're a little bit The little bit old school, what's going on? Wak, e ku tempu, manera semper ta tin e hende grandinan ku a keda pegá den e tradishon bieu. Meskos manera ora nan a bin ku e idea tambe pa legalisá kanabis. Hopi hende no tabata contento cu esey tampoco. Pa pa medicina mas bijvoorbeeld. Ainda. Ainda. Droga! Bo tin e hende grandenan cu no ta no ta proe. Yeah. Cu ta pensa si muchanan ta bay usa droga Sí, etcetera. Y bo tin e e hobennan cu ta pensa cu cu nan lo por tur hende lo por us'e medicinalmente pa nan rodia of cualkier otro cos no. E ta mene similar tambe den music. Mescos tin biaha bo ta haya bijvoorbeeld tambe un artista bin cu un cantica doble sinti cu e no ta bay cay den bon tera tampoco. Y asina ey nos isla ta chikito y tur hende tin nan diferente ideanan y cultura. Wak bijvoorbeeld nan a trece par di tempo pasa kes. Kes awoki su balor riba mercado a hisa tres biaha mas mi no ta hera e prijs cu ultimo cu nan a bin cunele ora nan a ponel den Harbor Arena. Cu awoki mi ta kere cu e hitnan ultimo cu el a saca riba platformnan di soca e ta casi impagabel mi ta kere pa un un di e organisacionnan por trece kes bek Aruba awor kinan. Oh wow. Entonces esei a bin pa pasobra cu e e e Su socanan ta bes ta pega rond mundo. E guy ki si bo bai wak su schedule di bookingnan awor kinan riba e websitenan si bo skibi kes Kes the band. Bo bai wak e guy ki su schedule di booking nan. E gewoon e ta. Sí, e ta ma di pare ultimo aña nan e ta djis keda. E ta gewoon keda creciendo Keda subi. subi, sa, sa, sa. E no ta kai. Manera bo ta tin un Desert tambe ku tabata hopi popular. Ku tabata bin Aruba constantemente. Gobierno di Aruba mes a trece. Companianan priva tambe a trece. Ken ta lubida esei? Tempo. E fiesta di Meka Debbie of ta kon nan yama. Pero dis diferente hende ki trece Desert e tempo ei Aruba. Anto e tambe ta tin su kantikanan popular. Despues esei e no a sigui saka kantikanan ku no a pega mas i tambe el a drop down i awor ke bo tin bijvoorbeeld un Kes ku ta kresiendo, bo tin tambe diferente otro artistanan, esun otro tambe ku a bini, mi no ta kòrda su nòmber mas, pero tambe su kantikanan a krese debí ku soka ta bezig ta wòrdu konosí rònt mundu. Pues Aruba ta bini road march. E ta kumini e hendenan di Aruba, e hende grandinan, pa nos no yama nan bieu, e ta kumini nan i pasobra nan por baila mas trankil riba dje, pero bo tin e hubentut tambe ku ta gustando e power soca. I e calypso, pa bai bek na e issue di Kaisi Soca, ku hopi biaha nan no kier pa e ta na pavimento òf nan ta deskualifiká e kantikanan. Beivoorbeeld bo ta tin den pasado Jerino ku ta bin ku su calypso basta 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 mas ku sinkuenta por siento na pavimento. Bo ta haya na momento ku e bai partisipá mayoria biaha e no ta pasa pa final mes òf nan ta nan ta deskualifiké nan mes òf e no ta yega na e puntonan pa e por pasa pa e anochi final. Pakiko? Pasobra nan kier pa ta mas ku tantu por siento na ingles. Pero si bo skucha Claudius o Bialy. Semi ta así. Si bo skucha. E ta un regla, ta manda un un. E no un regla, ta un. Unspoken rule of algo. E ta manda un problema ku ta going on pa basta aña. Pero si bo bai bek riba tempu di Lord Boksu. Mi sa ken kai kita. El e ta un di e legendarionan tambe den Kaisi Soca of Calypso Road March. Portamos skucha, portamos skucha. Wong sa. Su calypsonan. Sí, sí, eso es cierto. El legendario. Ja, kijk eens. Si bo skucha su calypsonan, hopi biaha, kaminda nan nan por a nan no por a yene mas ku ku ingles, nan por a nan no por a rei mas den ingles. E nan e parti papiamentu ta ta bin aden pa vulan den e calypsonan ei. Bueno, sí, man. Pero pero awor nan ke hasi fuli koki den mei toch, ke men koki ya kaba mi a kuminsá ripará ta bay fly like dikon mei. Anto kuaresma ta kabi bandanan ke men a bisa por ta ya despues kuaresma kio kio pero e no ta. E ta e ta un situashon difísil, mi no sa kon nan ta bai hasi el, mi no sa kiko nan ke hasi, ki te meta. Claudio suppose ta di bai partisipá anto e ke partisipá mas paso ya pakiko hasi den mei. Esei mi tambe a komprondé den e entrevista ku mi a wak, pero ya ta keda na kada hende nan desishon. Sí, sí. I ya. Ya ruman, wèl si, abo ki abo di hasi? Ami? Sigui saka potret. Pa bo ki? Calypso as the let's say we call calypso the mother music that's the music where people express themselves. Wow. If he might tell I don't know one thing what he talking about. But the us now they say they're going to help us in building up with San Nicolas. But the only thing we get is two buildings won't finish yet. Um, and historically started actually on the plantation where um, those who were, um, let's say, made to be slaves, or let's say um, those who were um, quote unquote captive, um, mentally they always found ways to escape that captivity. And one of the ways they did that is through music, through rhyme, through expression, through um, different forms of um, expressing their, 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 their desires or what they actually had within them. We're sick and tired of promises. We need more than government offices. Prove to us that you can start building hotels up here. I say you build them here, you build them there. I see in new hotels everywhere. So much land in Greenfield we got for sale. Instead you build hotels, you're building. I hear you. Ok Wong, mi a drenta bo supermarket, awo mi no a disidí si mi ke kumpra algo òf no. Kiko ta bo next move? Si bo tende mi supermarket, si bo koba algo, asina abo sai pafó! Sai pafó! No Wong, bo mester praktiká e selling stijl di The Closer. Ami habli sheto di mi inta y ami closer cheto so di mi dia. Muy bueno. Mi no ta kier bo ta comprende mi. Ami kier abo lo comprende mi. Won hopi sabí. Won hopi scol. Mooi plaat. Ban pa bai dilanti ku Yaek Academy. Hasi bo afsprak awe mes. Mi nomber ta Jalken Antonia, mi ta fundador di Stichting Yaek Aruba y nos a cuminsa binti 25 cu un grupo nobo, programa nobo y nos ta bay p'e pa bay dilanti. Kiko ta e meta di e programa aki? Cu nan ta bay ser conoci nan mes, nan ta hayando un trabou, bo sa, pero un trabou cu ta fit nan. Mi ta bai train nan tur siman, nan ta bai haya coaching varios biaha. Mi ta midi nan potencial y esaki ta yuda tambe cu e data cu mi por traha un job matching. Dus nan ta bai bin cu vacatures nan y mi ta bai traha full un analyse. Mi nomber ta Joshua Gonzalves. Joshua, ki bo a bin siña den e programa aki? Awel, eigenlijk mi a bin siña kon pa manage mi plaka. So esei ta prome kos ku mi a wak den advertisement. Di dos, mi kier tin mi mes un kompania, dus mi lo kier siña hopi mas, òf mihor dicho mi ke strukturá mi mes pa mi por yega einan. Ta duru pa haya hende pa e programa aki? Kiko kiko ta bo konseho pa esnan eifonan ku tin miedu, ku tin bèrgwensa, ku nan no ta come out? Sí, ta duru pa haya, ya, participantenan, pero mi ta bisa bo sa, mi ta kere ku nan tin e bergwensa pa sign up. Laga mi sa, mi mes ta willing di yega na bo kas of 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 bo bario, ban papia, bo sa, ku mi por splika bo un tiki mas. Ey, mi no sa tur kos. Bo sa, pero kono kuminsá asi, ok, bo sa, mi ker, ya, yuda bo, mi, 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 mi ke kompartí e informashon. Mi nomber ta Cynthia Zambrano. Mi ta buscando un caminda pa mi por, dus un trabou cu cu ta pas mas cu mi. Y door cu el a trek mi atencion asina hopi, mi a bisa let me sign up. Mi ta buscando manera mas tanto supervisor position of either management positions, locual cu ami conoce y mi sa ta hospitality, dus trata cu hende. Ya, foi masha tempo caba mi a cuminsa tuma e corahe pa make a step. I ora ku mi a wak e advertisement foi masha tempu kaba mi ta ta wak e koya e Aruba riba Facebook antobra ora ku mi a wak ku nan tin e e komienso di dus pa inskrijf enzo enzovoorts mi di boso kiko mi kier mi kier actually try it. Hopi bia nos ta keha na Aruba ku no tin nada pero tin. Bo sa i den esaki bo no mester paga nada pasobra Oranje Fonds ta paga pa tur kos. Bo sa, dus unu kon bisa si yega, pero e no ta fácil i mi ta komprendé esei. Dus mi ta bisa semper, Laga mi sa, i mi ta willing di di sinta papia ku bo, sinta papia ku bo mayó, bo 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 rumannan, bo sa, pa splika boso kon e koki ta hinká den otro. My name is Leonard Romano. What I expect to learn from this program is um mostly learn from myself what my um work ethic is. I I used to um do jobs before but like I never never liked um doing what it is and I always ask is it them or is it just me? Mi ta hopi contento cu nos por a cuminsa, pasobra nos a bishita nuebe diferente compania y bo sa e bishitanan juist ta yuda nan pa nan por ser reconoce cu e trabao, cu e hendenan, bo sa. I den esaki tambe nan ta bai haña sa kiko ta nan ya potensial. Hopi biaha nos ta bisa no aña nobo, new year, new you, ey koe no ta traha, bo sa. Nos tur ta bisa ban pa bai dilanti, ban move. Pa otronan ku kisas lo tin un bèrgwensa, un tiki miedu di partisipá den programanan asina, ki bo lo konsehá nan? Awel, ami, pa mi ta honesto, ami ta un guy ku bin Foi e mal kaminda anto si ami por hasiele kalke otro persona por hasiele. Bo tin ku djis tuma e korahe bo bia mesun ku bo por ta tòf efonan bo mester por ta tòf pa bo mes pa bo por logra bo konan tambe dus. E promé stap pa hasi algo semper ta esun di mas difísil, pero mi ta enkurashá tur hende pa tuma e stap enan pasobra bo nunka no sa kiko ta beta e outcome di esaki. Get up first thing in the morning, look at the mirror and just say, What do you need to do for yourself? Are you um happy on what you um doing? Just get up and show up. Get up and show up. Abo no sobe? Bo por di subi stage aña aki por di. M'a inscribí si pero mi no mi no mi no tin un idea. Dikon no? Ke pasa anto? Mi no sa. Polémika, bo falta mas polémika. Falta mas power. Polémika. Ya, pero aña pasá, aña pasá lo bai bon, pero Aña pasá a bai bon, pero mi no sa. Bo a sinti tòg un koina, no? No. Nan ta, nan ta, nan ta kòk blòk bo un poko. No, mi ideanan awoki ta full otro diferente ku kantamentu pa awoki. Mi ta djis mi a tuma un break awoki, anto. Ah, bo ku Pastor Jairo tur dos tuma break, hòmber. Pastor Jairo tambe tuma break, mi no. Por tabata ese invitá pa pasó aire paske banda esaki bora. Ah, sí, no, pensé menos, papi kuné. Anto e ta mane sí, no, ai ki mi ta tuma un break. Ai no, sua net, net, net de priest. Net bo sa, guy ki bin ful un ko nobo i nana. Pero ora bo lo bin otro aña of bo lo bin bek of bo ta boke men tog just for now? E otro aña mi ta kere lo mi ta e bek, por ta e aña aki tambe, tur ta depende di kiko ta e pasa, e tempo tambe pasobra. Mirando e tijdstip di e festival, tabata recién aña habri y nan kier pa tur cos worde entrega nene net eynan tambe, dus ta ta pone cu hopi musico hopi of hopi cantante no lo rete tampoco pa participa den e festival mirando cu tin Eclipse Roadmarch Infantil Juvenil tambe y mayoria di e compositornan cu ta traha pa esunnan di grandi ta e mesun compositornan cu ta traha pa e muchanan tambe, ta haciendo casi imposible. Sa competencia bai ta bashé. Damn. E esei lo tin chance di pasa y mayoria musico aparte ta musico nan tin nan trabounan tambe cu ta requeri hopi tempo. Aña pasa mes de acuerdo ultimo varios cantante cay por lo menos un dies mi no ta era pa diescinco cantante cay afo cu cu toch a pone cu e cantidad di hende cu lo por a clasifica si mi no ta era a bira hopi preta y mirando cu hopi hende men men bisa caba hopi musiconan ta traha y e tempo no tabata cooperando tabata tabata hopi hendenan Sí, sí. No es así. Ah. Ya. Tristeza. Ruman, mi ke papia un kos ku bo di di na dal speed, no? Anto, ah, bo kuantu kuantu aña bo tin ta hasi trabou aki di prensa? Cinco. Cinco Mas o aña. menos cinco. Sí. Hende hende yegi purba dal bo? Na yegi purba spuit mi ku slang ku awi pus. Style. Oh, wow. Awi pus ta tin hendenan ku a yegi bin riba mi kamera pa tapa mi lens di kamera varios Sí, sí, biaha sí, tambe. sí, sí. Gente Ta tin un bestia. ta tin un biaha tambe dia ku na Zeewijk e homber a krusa otro banda di kaminda pa bin ranka mi telefon for mi man tambe. Eseinan tur ta tin. Ultimo ki mi ke sa net prome ku aña kaba de kaya net ki tras na mes. pa bai direkshon di Mumba Mumba Beach ta Yeah. tin un aksident tambe un guy kier a ranka mi telefon for mi man dus ta varios di nan ta tin. Sa Ah. no ami tin Pita. eh, eh, ami ta mi ta gusta prensa e trabou di prensa Bo mes ta bo mes tabata den Efra. Mi ta den mi ta den Bo ta bo den bo bisa mi sa bo ta mi ta den mi ta momento ta kore ki Mike ta pareu ku nos. Pero wa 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 esaki ta kos esaki ta kos mi nunka tabata gusta suseso pasobra Di mi punto di bista mi ta manera pa kin mi ta bai sinta a bai na dos pendeho a dal den otro anto na me ta kuña na mesun ke sali riba kamera anto manera mi yega nan na me bo sa mi a yega kòver un par di suseso ful ful na komienso komienso di ora a ful kuminsá manera na 2016 nei anto mi ta manera sè laga mi kuminsá wak kita kiko. No ruman, mane un di e prome nan tabata ta mi ta kere polis a wanta un guy na na chines. Anto e ta net no pasa mi wak aha notisia bo sa bo ta get excited sali ku e kamera e homber ta ta rustu rustu hon na banda asina hon bo sa gebui pero. Manera wak mi ke kamera e homber kuminsa ay no ruman ay no ruman no pero kiko kiko el a bira full un ko djis pasobra ami ta tei pero ami ta wonder manera what am I doing manera esaki pa mi no tabata full manera mi no a sinti ami ta haya honestamente nos tin ku kuminsa kambia e e style di cover suceso abo ta si'e pret manera nos ta awor nos ta papiando di koko pas ku ku Kerkson Harimento, ya, esei bon por a yuda. Bon kuminsá bo mi sa si mi sa si ta. A mi sa si tu pita tete bo wak sali na banda. Último tempo. No, señor ta sintá di den. No, e último tempo e ta manera e ta manera turistanan no ta nunka ta manera nunka nan no a sali na nan pais òf algo asina. Anto nan ta biniendo Aruba ora nan yega Aruba ta manera Aruba no tin un ley, Aruba no tin regla, Aruba no tin nada. Anto ora nan kier bebe te pasa na limite, anto ora nan bebe te pasa na limite, nan mes ke, nan me, nan me ku nan me ta kuminsá hala ku nan persona, nan me ku nan me ta soportá otro. I esei ta e situashon ultimo tempu, ultimo manera bo a wak ta tin uno tambe poko tempu patras ki nan a mes ku un grupo di turista femenino tambe, nan a bebe ora nan polis a atende ku nan, nan a kita shirt. Kuminsá skòp e dog catcher, dog catcher awor ki ba Vietnam ke sa e dog catcher no ya. Serio? E úniko suppose dog catcher suppose ku polis tin. Ah, Un ta polis un so mi ta ta wak. Of mi hopi sa vehículo di transporte, van stop sign Vehículo. tráfico metro. Se, no, bera, bera, Liliana, ya, sorry Liliana. No, Rewind. Ya, wak, ehm, e, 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 ami tòg ta haya e ta un trabou ki nan Aruba, un trabou hopi chill ainda, ainda. Pasobra si bo bai kompará e ku ku paisnan grandi manera Mexico ki lugarnan ei bo ta bo ta papia di bo sa No, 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 tantu no tantu mester bai tantu leu. periodismo Bo bai Kòrsou mi. Kòrsou. Sè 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 Bo bo no bai leu. Bo ta dis bai ku kayak Kòrsou rato bo ta mak mi. Si Pari si ku si nan ku si prins ta true mak mi ta. Si nan tin un poko mas heavy ku nos nan tambe. Pero awor bo ta haya e pasobra tin tin e asosiashon aki awoki di prensa semper tin konan ta kuminsá bini ku ta purba di uni e hendenan pa purba di refine pasobra atrobe ami ta kai riba e punto ku mester kuminsá sorry mester kuminsá hisa nivel un poko si manera i mi ta papiando di tur nan mi ta bai laga un afó djis paso whatever mi bròdernan na binticuatro ora mi stima bosnan Patrick aki pero aki aya boso sa tambe manera di hasi poko kona ku mi ta manera. Wak, hopi biaha manera bo ta wak na na mi ta hasi asina aki no ku mi no ta defende niun maneho di trese trese manera di notisia pero tin hopi website tin hopi website no mi ta nos no ta menshoná e nòmbernan pasobra esnan di rabia nan di yora grita bo tin hopi website tur ta bai live tur ta trese notisia pero esunnan eksitoso ta esunnan esunnan ku ta ku ta juicy un tiki mas Sí, sí, sí. bo ta komprende ki mi men Sí, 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 sí. E hopi biaha hopi biaha e bo ta subi un notisia positivo sa ke pasa nan bai graba un team di basket ta gana un trofeo ke koni subi ele Nada. anto den horario ku hende ta wak Sí. Nada. nada Sí. manera bisa nada Nada. mi ta bai Nada. un bululu homber a pone muhe pafó ku paña ku tur Oh wow. E ta pasa riba 40 mil views. Semper ku no ta notisia e ora ei. Ben, dis un voorbeeld. Of un accidente ku herido. Bijvoorbeeld, tambe e ta e ta pasa e ta pasa e views nan. Anto bra un kos positivo poni den un horario ku hende ta wak, hende ta wak i di baina e ta haña e ta haña un likes. Of bijvoorbeeld un un mucha kier bai destaká su mes pafó. Tampoco no ta haña ayuda. Keremi, ami kobra hopi historia tambe konan ku ta inspirativo, konan ku bo ta pensa, bo sa konan positivo, anto dado momento bo ta manera ah. Mane amo mi amo mi ta a bai graba a bai hasi un after movie di e pelea e pelea dilanti di di Zara ki di ku bai hasi un un pa dal bo sombre ki koni. Kua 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 dilanti Zara. Abo bon bai graba pa dal bo bachi bisti porque nunca gangster. What? What? No, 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 pas mas así no fico pendejo. Bo debe acordar, bo debe, bo debe refresh, refresh un poco. Ko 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 bai haci un recap de pelea di Speed cu Andy. Aha, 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 aha. Tambe hende a reacciona ma mira hopi share se con bo bai. É tu sketch, ese é tu sketch. Bai haci un sketch. Ese é tu Pero sketch. se no bisa, bo bai haci un sketch. un, di un otro manera pa yuda un hende, Sí, e no ta sí. bai haya mesun akohida. Sí, no, hende ta gusta Hende con Bamboche. Bombo, nos hendenan anto, nos tin ku eduká nos hendenan un tiki mas mihó pasobra e ta e e ta un refleho di nos sosiedat, nos hendenan mes ta i I i i sin sin kita afó no, ultimo tempo si bo wak bon, nos no ta trapa riba tenshi un hende, pero bo wak kapia na manera ku nan ta bezig ta tresiendo informashon padilanti komo prevenshon di bebe bebe i maneha outo burachi kikona ei. Ta ful den un otro manera Sí. di joke tambe. Sí, sí. Pa nan por capta Pa atencion jala hendenan, sí. y toch ma trece mensahe. So antes nan tabata trece nan pa dilanti cama. Sí. Di un manera mas simpel, gewoon para dilanti camera, papiando, pero en ta toch yega. e no tabata yega Sí. segun nan nan ta sintiendo. Yeah. Pero bo ta wak awoki mene temporada di Halloween, bo ta tin bos bo na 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 a bisti un hende muhe na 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 monja, hin keda un kiario. Ponele kore pa camina zigzag, polis a pasa a detenele, e monja drende ta dokech ta bati bati bati. Tur hende ku nan a manda mensahe. Entonces ora bo ta wak ku tur kos ta cambiando. One like eso. Hey, Ivo ta live ki. Ah, bo, polemica. Wa bai. Ya, nos ta ey, nos ta ey, mi mano. Pancho di Aruba, Pancho di Aruba ta den live streaming caba aki. Cuminamento pa Edmond bai laba bo sanka. Ki Pancho di Aruba ta bisa aki? Un cumbindamento pa Edmond. Hesus ey ta ki pasa Pancho ku Edmond? Ay no Pancho bo tin cambio ma bai lesa un koki live sin lesa ki bo skibi bo tin cambio den bo ko tambe sin sa den ki bo ta no Pancho di Aruba. Ta bo ta sinta lesa e koi sin les'é bo kere lesa e koi den aire sin les'é net un komidó di webo bo ta. Bo ta compara ami tambe, ma bai lesa un ko di Pancho di Aruba sin les'é promé, ata ay no, Pancho, Pancho bo ta si wega ku mi sin esi no, rumannan. Mi hinka bo di nada, mi hinka bo di nada, kumindamentu mi manda pa Edmond bai laba su sangre. So just to go in a little bit into calypso, you have different um, genre, varieties of calypso. You would have the slower version, which is more based on the lamentation of, of critique, critique of, uh, um, um, let's say, government, uh, power, the power structures and so forth, society in general. Mm-hmm. And you would have the faster version, which was actually became very popular in the, in the 70s. And this is what we call soca. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. Carnaval, bacchanal, come on, yo. Carnaval festival. Road on jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. The soul of calypso. Yes, yes. Basically, all of them are part of the same, let's say, mother, uh, Mama Calypso, you can say. Yeah. And uh, soca is just another branch. And that variety is also very popular in Aruba, and especially during Carnival. Yeah. That's the main music that we actually um, we listen to, we jam to, we, we, we dance to, and so forth. And in Aruba, um, we have a generic term for this, which is uh, for, for many Arubans, we, we consider Here we this go. to be road march Road march. music. But let's say the official term would Yeah. be um, um, soca. Soca. Ki bo ta kere tin ku kambia den e trabou di prensa na Aruba? Nada. Absolutamente nada. Segun Marco, nada mester cambia. Sin embargo, no ta tur hende ta di acuerdo cu esaki. Y algun kisas ta di opinion cu e trabou di prensa na Aruba ta bayendo di malo pa pio. Basta awa ki bou tambe. Se bay kande awa pa daña nos kersen nobo aki. A perde control y a bay dal riba un cura di cas y a cay abao. Skirbimento na werki, artikulashon teribel i kontenido di masha mal kalidat mes. Anto pió ku tur kos, publikashon di kosnan ku si bo wak bon hopi bia no ta ni notisia. Ku konsekuensia ku awor e pueblo no tin muchu konfiansa den medionan di komunikashon na Aruba. Hopi di nan ta basta slap. Banda di tur esei, awor tin asta partimentu di sla ariba periodista. Nos a bishitá nos koleganan Melissa i Andreina di Red Arubiano di Prensa Profeshonal. E asosiashon pa periodistanan na Aruba dediká na stimulá e práktika liber di periodismo i stimulá e standart di komportashon étiko. I nan tabata mas ku kontento pa kontestá nos preguntanan. Ki k pasando ku prensa na Aruba? Nos a nota ku e polarisashon den media ta birando mas grandi. Violensia i agreshon verbal i físiko kontra periodista nunka ta aseptabel. I loke a pasa djabièrnè no ta un kaso riba su mes, e ta algu ku ta pasando mas biaha. Wak, loke nos a mira i ami mes a mak mei esei, e ta amenasa físiko. Nos por a mira riba kaya tambe i den notisianan resiente loke a susedé, no solamente djabièrnè sino un par di dianan anterior tambe a susedé ku un otro persona ku tambe ta den prensa, ban bisa asina. Esaki a nos komo komo red profeshonal di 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 periodistanan di Aruba no ta no ta aseptá. E no ta algo ku ta normal na Aruba. Nos ta komprendé ku tin diferensianan di opinion, nos ta komprendé ku nos tur no ta di akuerdo ku otro, pero esei no ta bon pa niun hende. Kia bo ta haya mester kambia den e trabou di prensa na Aruba? Den e trabou di prensa no mas tanto mi ta kere. Loke tin ku kambia ta ku departamentonan en general ta skonde kosnan hopi biaha i tòg prensa despues ta haya informashon ku nan kier òf no i tòg despues e ta sali na kla i pueblo ta haya sa di djele. Laga nos, nos ta traha huntu kaba. Hopi hende ta kere ku nos ta bringa otro, pero nos tur ta traha huntu. Djis e departamentonan mester ta mas open tambe p'esei. Ami ta kere ku mester bin mas profesionalismo i mas étika di di parti di algun medionan di komunikashon. Tur kos ta bayendo segun mi hopi bon. Dus mi ta sinti ku prensa aktualmente ta basta liber pa hasi nan preguntanan. Aki aya si kisas e akseso na sierto institutnan gubernamental ta un poko restringí, pero for de rest mi ta sinti ku prensa awoki aktualmente bo tin hopi medionan digital, hopi bloggers tambe ku ta bezig ta liber segun mi pa ehekutá lokual ta libertat di ekspreshon. Dus aktualmente mi ta kere e aksesibilidat di informashon ta algu ku mester enfoká mas riba dje. Ta mas konsistente den hasi mas pregunta. Sa kisas no pleita muchu ku nos politikonan tampoco. Anos no ta defendiendo niun banda pasobra niun di e bandanan a hasi e bon, pero nos tin ku keda mane watch out loke ta e demokrasia di e pais aki. Anos komo prensa, un prensa responsabel, un prensa étiko, nos tin hopi trabou pa hasi. Loke nos ta wak awor akinan ta ku e ta eskalando den agreshon físiko, pero agreshon verbal no ta algu djawo. E ta algu ku mi ta kere tur kolega di nos a mak mei. Nos tur ta mak mei komentarionan ora ku bo ta hasi bo trabou. E transformashon òf kambio real lo bini ora ku medionan di komunikashon na Aruba kuminsá tuma nan mes un poko mas na serio i realisá e tremendo responsabilidat ku nan tin den un sosiedat. Bo no por djis hasi kos pa loko mas. Bo branding mester ta bon, bo merkadeo mester ta tòp i speshalmente bo kontenido mester tin peso. E seriedat mester tei. Responsabilidat i profeshonalismo tampoko no por falta. P'esei eigenlijk e aña aki nos ta focus riba proyectonan tocante seguridad di periodista y entre otro tambe certificacion unda cu nos ta focus riba etica di periodista. Dus nos asociacion ta basa riba e etica internacional pa periodista na unda cu ora cu bo ta haci bo trabao di un forma profesional bo ta mitiga tambe cu e risiconan aki ta escala na agresion fisico. I p'esei tin manera un tipo di aire di cambio pa loke ta prensa na Aruba, pasobra si ta un cos cu nos tur por ta di acuerdo cune rumannan, nos tin cu cuminsa level up si. Ami ta Efraim Odor, djis pa informa. No, e ta, e ta, i anos, i anos sowieso, um, di nos parti nos ta purba di hasi nos best pa, pa, pa tambe mostra anos, nos tin un responsabilidad. Ora bo tin un plataforma ku hende ta sigui i hende ta gusta bo konan, you gotta have. That doesn't matter how big you, you are. I na final de views ta konta. Yeah, I guess, pero sa, e views ta konta, pero bo bo tin ku sa ki bo ta pone riba nan tambe, pasobra No, ta bo bia bèrdat, bo ta si bo bèrdat. bai un tiki dimas, si bo ta bo ta bo ta bo ta kousa loke ta pasa, bo sa hende ta reakshoná, Muy bo bo bai sa bo bo bai sali riba kaya, hende ta bai bo sa bin grita, bo ta ku bo famia i nan, anto abo no ta ni pensando riba e kos. I mi pasa den no, ku mi ta riba kaya òf den un restaurant, hende hende yigi manda mi limpi limpi. Yeah, Ma yigi yeah. maki mi. Hello? E maki mi yigi maki mi i ta komo un parti trabou hende no ta bai gusta vooral ora ta den mundu di prensa. Sí, Hende ta bai sí. ta rabia ku bo no matter what. Sí. Bo ta bai tin un grupo ku ta kontento di bo trabou bo ta hasiendo i semper bo ta tin e otro grupo ku no ta gusta pasobra nan por ta ta sali bebe. Nan ta nan ora nan bebe nan ta pèrdè nan limite. Nan ta pèrdè nan alma, manera ta bisa. Òf strea nort manera manera hende grandi ta bisa. I despues nan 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 sa ku ora nan pèrdè nan strea nort nos ta bai tei klabá pa ora desaster pasa. Anto ya bo den bida bo no por kulpa si tur hende. Sí, sí. Abo men tin pensa e habri bo men un Awor kinan mi tin Joshua Bryson News. Mi tin mi page ku mi ta sakando potret. Tra, se llama wak, Bryson Photography. Photography. Mi ta sacando potret awor aki nan y e ta biniendo un hopi bon, hopi bon reaccion. Y apart di farandula mi ta haciendo deporte tambe. Bon ta pone e logos nan style Rex asina dilanti di potret. Na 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 ta mas chikito, na ta chikito. Shout out Rex. Shout out. Shout out, shout out Rex. Peace. Asina mas chikito Rex, mas chikito. Ahí ta pone casi mitad Ey, de pantalla so. Joshua, danki pa pasa, man. Di nada. Sa si bo tin un ultimo palabra, un koko bo kere bisa pueblo. No, sigur na e pueblo pa Pueblo, boso no mes kopancho, no. Sigur na pueblo. Bisa pueblo. Unda pancho ta? Sigur pueblo. Sigur, sigur, sigur na na tur hende ban suave, nos tin temporada di carnaval. E no ta final di mundo. Ku ora bon Mane mane ku polisial ya kaba nan a saké tambe mane nan bisa bo rato pasá nan a kuminsá propagandá kaba e faya bo haya dus mane bo mane bo kai sera bo tin ku bai paga e suma ei o si no bo tin pasa un par di tempu trai trali pues bai suave buska bo shofèr drive pa bo pasobra bo tin un famia ta warda bo na kas bo ser kerina i no ta un plaser pa nos pa saka bo potrèt nos no ta lanta mainta bisa ei awe nos bai graba. Nos ta bai graba, nos ta graba Pancho burachi, nos ta bai graba um, Chiny Man ki nan burachi. Chiny Man. Chiny Man burachi. Of, of, e burachi en, en no ta nos placer. Sí, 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 sí. Pero bo tin ku hasi bo trabou sí. Pero bo sa importante. Bo ta sali ke mentalidad ku, ey, awe out di bolter. Tampoco. Bo ta sali, ey, awe nan tin hinka otro pa mi haña noticia. No. Bo, bo ta sali, nos no ta sali ke mentalidad ey pa kubri noticianan negativo. Pasobra na final e noticianan negativo ta perhudica nos propio isla. Sí, correcto, correcto. Esey ta e punto. Esey ta e punto. Esey ta e punto. Cu ta perhudica nos propio isla y ta mustra negativo riba nos propio isla tambe cu ta refleha despues. Bon Joshua, sa gaba. King size in the building. Oh, tremendo. Un show, nos ta topa back despues. Brought to you by, powered by Easy. Podcast Studio. Sa gaba. On. Very good. Ayo! Oh.